Чӑваш Енри пӗлӳ ҫурчӗсенче аталантару ыйтӑвне пысӑк тимлӗхре тытаҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ те, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе депутатсем те тӑтӑшах вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти 29-мӗш тата 27-мӗш шкулсенче пулчӗҫ. Шупашкарти 29-мӗш пӗлӳ ҫуртне ура ярса пуснӑ-пусманах сӑмсана кӑтӑклакан тутлӑ шӑрша туйма пулать. Поварсем сӗтел хатӗрлеҫҫӗ. Яшка, хуратул пӑтти, тефтели, салат, кукӑль, лимонпа вӗретнӗ шыв тата ҫӑкӑр. Ку пӗрремӗш класра вӗренекенсен кӑнтӑрлахи апачӗ иккен. Вӑл 65 тенкӗ тӑрать. Ӑна хальхинче ачасен ашшӗ-амӑшӗсенчен йӗркеленӗ комисси пайташӗсен тутанса тӗрӗслеме те май пур. Манӑн ачана апат кунта пӗҫерни питӗ килӗшет. Юратса ҫиетӗп тет кашни кун, яшка кашни кун ҫиетӗп тет. Котлет питӗ тутлӑ тесе калать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ҫинишӗн ачасем пурте сывлӑхлӑ ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Апат виҫи, пахалӑхӗ йӗркене тивӗҫтерет-и Шупашкарти 27-мӗш шкулта куллен 1050 ача апатланать. Аслӑ класра вӗренекен ачасем апат-ҫимӗҫе суйласа илме те пултараҫҫӗ. Иккӗмӗш блюдӑсене хӑйсен ирӗкӗпе суйласа ҫиме пултараҫҫӗ. Шкулта апат-ҫимӗҫ тӗрӗслекен комисси ӗҫлет. Кашни кунах апат виҫине, тутлӑхне тӗрӗслет. Комисси меню йӗркипе хатӗрленӗ блюдӑсене пӑхсах тӑрать. Тӗрӗслеве Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин та хутшӑнчӗ. Вӑл социаллӑ ушкӑна кӗрекен ачасене тӳлевсӗр майпа апат ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине ыйтса пӗлчӗ. Ҫак йышра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ывӑл-хӗрӗсем те пур. Тӗрӗслев ушкӑнӗсем кашни шкултах ӗҫлеҫҫӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ пӗлӳ ҫуртӗнчи апатлану тытӑмӗпе кӑмӑлсӑр пулсан хӑйсен пӑшӑрханӑвне вӗсем вӗрентӳ управленийӗн е хула администрацийӗн социаллӑ тетелӗсенчи ушкӑнӗсене ҫырса яма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Свинтовская, Юрий Марков.